5 ido na dukayang gadan sa sarong barangay sa Minalaba, Camarines Sur. Mga residente nagtutubod na pighilo ang mga ini kanda ipanabibistong persona. We have report ni Veblen Reynes. Dakulang kahaputan para sa residentes kan barangay Irayang Sulong, Minalabak, Camarines Sur kung ano ang nangyari sa saindang mga atamang ido. Pasado alas 4 nin maagahon kan madukayang gadan ang nasa 5 ido sa luwas kan saindang mga harong. Ansaro sa mga residente na nawaranin ataman ang 69 anyos na si Letty Polon na nagtutubod na pighilo ang mga ini. Sarabay man po, dahil man masabi ma dyan sa uma, dahil man po nagdyan sa uma, tamalinigon ang mga bitis kan ayam. Maano po sinda, garo itong nagdududulag sinda pagka ko aming nagadan, yan dyan nagsasarabo ang nguso. Sigun sa iya, tuyong may nagaaging mga persona sa luwas kan mga harong, haros sabay-sabay na magbatok ang mga ido urog na kun matanga. Pagtubod ni Letty na posibleng kinasuya ini kan may kagibo kun kaya pighilo ang mga hayop. Huli ka ini, hadit na sinda sa saindang seguridad, hulitan nabawasan ang mga bantay na ayam sa lugar. Magbarabarantayan na lang po kami harong-harong, tama ng maribok. Na pong maribok na may nahiling na tao, magbarabarantayan na lang po kami. Nai-report na sa mga otoridad ang pangyayari, asin nag-iimbestigaran PNP Minalabak tanganing maaraman kung ano ang totoong ikinagadan kan mga ido. Accordingly, duman po da sa kataid ay may mga paroy but subject for confirmation manggiraray. Kung talagang at yun na lang pakiulay ko po sa mga lalong-lalo na itong may-ari kan mga stray dog. Nga kung maaari po sa tuya po ining ikulong or gakudan. Kung mapatotoohan na pighilo ang mga ido, mahahampangan kagibo kaini sa kasong pagbalgar sa Akta Republika 8485 o an Animal Welfare Act. Kaibanan si Jovel Ubiso, Veblen Reynes, Balitang Bicolandia.